Om Swastiastu. Pamiarsa, dumasa angayubagia pisan titiang prasida ngaturang Orti Bali majeng ring Ida Dane, rahinane mangkin Buda pinanggal 11 Desember warsa 2024. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti Bali sajangkepnyane. Pamiarsa, napike uning ring dija genah panyimpenan lontar Museum Gedong Kirtiya Singaraja? Gedong Kirtiya magenah ring Jalan Veteran nomor 20, Kelurahan Paket Agung, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng, Singaraja, Bali. Taler dados ibu kota Kabupaten Buleleng ring Bali Utara. Museum puniki nampek sareng kompleks sasana budaya sane marupa istana kuno Kerajaan Buleleng. Gedong Kirtiya kaapit olih Gedong Dinas Kebudayaan ring sisi tengen lan ring sisi kiwa wenten Lapas Singaraja, taler ring arepnyane wenten genah Dinas Kesehatan. Inggih pamiarsa, Gedong Kirtiya magenah ring Jalan Veteran nomor 20, Kelurahan Paket Agung, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng, Singaraja, Bali, taler dados ibu kota Kabupaten Buleleng ring Bali Utara. Museum puniki nampek sareng kompleks sasana budaya sane marupa istana kuno Kerajaan Buleleng. Gedong Kirtiya kaapit olih Gedong Dinas Kebudayaan ring sisi tengen, lan ring sisi kiwa wenten Lapas Singaraja, taler ring arepnyane wenten genah Dinas Kesehatan. Museum Gedong Kirtiya kawangun ring apinanggal 2 Juni 1928 olih Raja Buleleng, I Gusti Putu Jelantik, sareng pemerintah kolonial Belanda. Kantos mangkin Gedong Kirtiya kantun dados genah nglestariang lontar Bali. Museum Gedong Kirtiya taler madue galeri sane madaging pameran karya sakadi sasuratan lontar, piranti sane kaanggen nyurat lontar, taler ruangan sane kaanggen nyimpen lontar. Gedong Kirtiya inggih punika perpustakaan kuno sane madue makudang-kudang lontar utawi buku-buku lami. Miwah Gedong Kirtiya dados genah pelestarian kirang langkung 3000 lontar Bali. Makudang-kudang lontar inggih punika sakadi lontar agama, lontar Weda, lontar wariga, babad, tantri, miwah lontar lelampahan. Nah, untuk cara perawatan, cara merawat lontar itu biasanya setahun sekali lontar itu dikeluarin, terus dibersihin pakai kuas, baru diisi minyak sereh. Nah, kalau tulisannya sudah tidak jelas atau agak burem, diisi tinta lagi, diusapin tinta lagi yang terbuat dari kemiri yang dibakar atau disangrai. Setelah itu dibersihkan, baru diangin-anginkan sebentar, digulung, dimasukkan lagi ke dalam keropak. Dan juga di dalam keropaknya itu diisi silika gel sama kapur barus. Kalau untuk tamu, setiap harinya itu kebanyakan sih tamu asing ya. Dan biasanya seminggu itu ada aja untuk tamu asing. Hampir tiap hari ada tamu asing. Tapi kalau untuk umum cuma beberapa aja. Kalau untuk siswa atau mahasiswa banyak juga, tapi itu kalau mereka ada tugas sekolah atau dari kampusnya baru banyak yang ke sini. Biasanya sih libur-libur semesteran gitu banyak yang juga tamu-tamu mahasiswa dari luar. Ada yang dari Jawa atau dari luar pulau Bali. Inggih Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang, dumugi kawentenan gatra inggihan Gedong Kirtiya sane mangkin prasida nguningin indik pelestarian sastra sakadi kawentenan lontar-lontar ring Bali sareng ajegang lontar-lontar miwah budaya Bali. Pamiarsa, wantah kadi asapunika daging Orti Bali rahinane mangkin. Dumugi benjang pungkur kacunduk malih sareng titiang ring acara Orti Bali selanturnyane. Maka wasaning atur puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.